Sodiya lokké Buruli lopé ngoluk Mising dutangé, ngoluk Mising dutangé. Baranoi barano pakarang karang. Hello guys, appíng réngam kumríksudung, ngo Moni Kumar Doley bí, ngo supak dung Lakhimpur jila aralok, Pub Dhelai GP Noali dolung ara sé. Guys, odokké nolukkolopé ngo ajjoko barika life ngoluk era sokké ngasodé adung. Jihetu neki longko ngoluk aiké duteng ukumém, agodokké, duteng ukum dém longko, asé kamar agdo, goré kola tokko. Supak émdodoyam longko ako pédong asé obalangkula ngolukké kumsudém alla tomang. Émdodoyam supak ako silokké bitore asé bidangké ngoluk dolung ara sé. Bidado supak ngoluk kumsu sém alla tomang, guys, médér ko adung. Sé kumsung ara so, ama gasung ko dungai. Oda supak sé sato guys, kumsu sé prai 4 foot, 3 foot kopé, prai 3.5 foot man pani humai gol tolot. Etiya ngolukké kumsu sém atté sin asé ara dula ité ngasod gamdung. Odokké asé sin hele bittar kamang, direct Subansiri anare bittar. Odokké bilmílo hoito aru kot sokké asé baribat mílo hoito ngolu dupé sin mane gaipé médír pénam pidung, hoito asé bidamílo ngolu dula maribo pare guys, odok gaipé ngolukké médír adung. Bitbom dibo pare sé kumsu sé sin okko nirapotta katom bittaké katomang. Émdodoyam ngolukké ajjoko médír pé adung. Édíké longko dolungé ngolukké Takam Mising Porin Kébang, Takam Mising Mime Kébang sin, aru ngolukké jatiyo songothon lokké sin Pub Dhelai dolung ara sok duné sin, longko, lujo lulam na tani sin, gorakonam protibad mola, iya parkom sin bitok. Émdodoyam supak kangkunam mé, hele iya parku guru ngele mane bittaké ambom kaum prai usang am gadung. Odokké iya parkom bilano kapilne lakh lakh toka ko khoros la. Gotike muilo katomang. Gotike jate amak iya parku dém second bar dibo nalage, amak RCC poka ko bulu bimílo aiya dak. Hoito ngolum 500 meter thait ngolum 300 meter ko bigom RCC poka ko bimílo, gaiko ngolukké arre kaya dak émna médak. Guys, odokké ngolukké supak sé kumsu sém atté sin alla tomang, ngolu aipé ngasod dung guys, nolu kabék sulo okkom na mélang né, ngolum ajjoko comment ko bilang, aru ngolukké bottan migom kídídé, ngolum sin ayang kamílo ngolu ajjoko asin sé huki pam émna médak.